Lokasi mancing baru nih. Aduh, baru juga mau turun. Hujan. Ada angin lagi. Lokasinya sih mantap. Nah, guys. Terus kita harus berteduh di mana nih, guys? Kita tunda pancing hari ini, guys, karena cuaca tidak bersahabat. Kita tunda, bentar, 2 jam lagi. Nunggu asar aja. Sekarang kan belum asar. Ada yang harus kita kunjungi untuk berteduh. Kapan nih? Bentar lagi juga adem nih cuaca. Udah mereda. Aduh, nih lokasinya bagus, guys, buat mancing. Guys, udah setting belum, Pak? Ada, guys. Wih, panas, guys. Monster mulu. Guys. Ngapain, Pak? Ngapain?
Wih, sampai tenggelam gitu. Gunung. Wih, sikat. Wih. Mantap, guys. Itu indah ikannya. Cantik sekali. Apa tuh? Rilis ulang.